pu siyang live, Facebook. Kaya na mu naman patse na yan. Ita mu pu ita. Ay, ita, Tagaytay yata itang aheldeng ku. Lilibutan diyan surrounding. Parang naririnig din. Game na. Mayap a gatpanapun pu. Mapilan mu pung paganaka, potang sabian de pu itang ing mumunang istasyun, itang title na pu itang istasyun, kabang pakibat tayu pu itang Uli ning Mal Mung Krus, Inatbus Me ing Yatu, sisiklaud tala pu itang metung tamung tud. At potang pung karas na pu nitang kalabing aduang istasyun, potang karas na pu nitang kalabing aduang istasyun, makasiklaud tamu ngan pu ne. Talakad tamu ngan pu. Pusanan meng kustu kikataku, pusanan meng krus maglakad gulut ku, nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Nung e me pusanan ing kekang krus, tuki kanaku arapat ali mu. Kuaresma, panaun ne ning grasya. Kuaresma, nyang ika pepailasa. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus pusanan ku. Lawan mu gulut mu, tuki bisa ku. Saupan mu ku kakung krus pusanan ku. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Pamuklat a panalangin. Ibpa ming atsu banua, pansamantala ming lalakuan ing sablang kararaptanan ning aldo-aldo ming pamibie-bie. Ban mitagulaling mapilan a pinandit king pamigunam karing mikakaragul a bage, dikil king lasa, kamatayan, at pamanyubli nang mie-bie ning Ginu ming Jesucristo. Tapukanan mu sa pu ring pusu mi king kekang Banal a Espiritu, ban king pasiknangan at saupan tuki keka siping ning krus mu. Palablaban mu ing kapanaligan at kasalpantayanan mi keka. Laing patatagan mu ing kapanayan mi king nuan a pangasubling mie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Lumakad tamu't pibulayan ing lasa nang kamatayan ning Dios a mikatawan tau, ban pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing mumunang estasyun, ing tauling apunan. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Kabang mamapun lo, kinua neng Jesus ing tinape, pepasalamat ya king Dios, pemirasu ne ing tinape, at binie ne karing keyang alagad. Tanggapan ye iti at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan, nganang sinabi. Kaybat na nita, kinua ne ing kopa, pepasalamat ya king Dios, at binie ne karing keyang alagad, at nganang sinabi, Minum kayu kaniti ikayu ngan, uling iti ya ing daya kung mibubu, ban mipatawaran la kasalanan ding dakal a tau. Sasabian ku kekayu, e na ko minum pasibayu kaniting alak, anggang e ku inuman ing bayung alak kambe yu king kayarian ning Ibpa ku. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, lubus mi mu kayang aintindian ing sablang kayapan a depatan nang Jesus para kekami. Kanitang tinipun no ring keyang alagad king tauling pamikatagun, bayu ya mete, tunggal-tunggal inos na la bitis, ban nang ituru kekami ing sukat mung sumuyu kami king metung at metung. At kabang kasulu na la king dulang, pemirasu ne at dinake karela ing tinape, at pepainuman na la naman king kopa. Kusang lub neng dinaun ing keyang sarili para karing alagad na at para kekami. Busal ning miyayaliwang kasakitan at kaligaligan a mikukulaput king bie mi, saguli akakalingwan mi itang pamanyuyung tiru ning Ginu. Kabang babie ne kekami ing keyang sarili king Eukaristia, patatagan mu kami at pasiknangan. Kanita adake mi naman ing keyang bie at lugud karing kaparang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. King bitis ning krus a kepakuan nang Jesus, atyu ing malugmang indu, binang malungkut, darame king anak na, angga ing bie na mapatlud. Agyang ala yang kasalanan, inatud ing kamatayan, Ginu, tinggap na't pemintuan, ikang keyang gaganakan. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kaduang istasyun, ing pamanalangin nang Jesus king Hardin ning Getsemani. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Pamamasa. Karas da king bunduk ding Olivo, nganang Jesus karela, "Manalangin kayu, ban e kayu manabu king tuksu." Dinayu yang bagya karela, siniklaud ya at menalangin. "Ibpa," ngana, "nung malyari, idayu me kaku iting kopa, makanyan man, aliwa ing kaburian ku, nune ing kaburian mu ya ing matupad." Pepakit ya keya ing metung a anghel a ibat banua, at pepasiknangan ne lub. Uli na ning mabayat a panamdam na, lalu yang menalangin a taimtim. Tutulu ing pawas na a mengaring dayang papatak king gabun. Kaybat nang menalangin, tinikdo ya, belikan na la ring keyang alagad. Disnan na lang matudtud, uli na ning maragul a kalungkutan. Ngana karela, "Bakit matudtud kayu? Mibangun kayu at manalangin, ban e kayu manabu king tuksu." Panalangin. Malugud a Dios, kabang ding alagad na matudtud la, i Jesus naman magdili-dili ya at mabayat panandaman. Alang pat nang manalangin, ban mikabus ya king kamatayan. Pekiramdaman mu ing keyang panalangin, uling kapamilatan na ning pangasubli nang mebie, pepanagumpen me babo ning kamatayan. Karaniwan, makatakut ya at masakit tanggapan ing paintungulan mi. Ipanigapu mi keka ing ikabus mu kami king kasakitan, kapanandaman, at king pamagdili-dili a balamu mikakawani kekami keka. Pakiramdaman mu ring panalangin mi, tapukanan mu kami king banal mung Espiritu. Kanita patatagan na kami at saupan matibe manalig at tupad king kekang kaburian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. King pamakirame na king keyang pasyun, mapait nang lasa halus e na akumkum, angga king ing pusu na king sundang a mataram, mitaglusan yang layun. Kabayat na ning krus a ita, a pepapusan da keya, dapot iti pibatan na ya, ban keta ayatbus na ka. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing katlung istasyun, ing pangarakap nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Magsalita ya pa i Jesus inyang dinatang la ding dakal a tau. Panimunan na la ning taung milagyuan Judas, ing metung karing 12, lepitan i Jesus ba neng uman. Dapot sinabi nang Jesus keya, "Judas, ipanganyaya me wari ing Anak ning Tau king kapamilatan na ning metung a uma?" Kanita sinabi nang Jesus karing pamuntuk da ring saserdote at pamuntuk da ring guardia na ning templo karing makatua ning balen a minta la karin ba reng dakpan, "Tulisan ku wari inya dinatang ku kayung magdalang espada at palu-palu? Aldo-aldo tuturu ku king templo na atyu kayu naman karin. Makanyan man e yu ku dekap, dapot panaun yu ngeni, at ing upaya na ning karalumduman ya ing mimiral." Panalangin. Ibpa ming atsu banua, pauli ning pitatakutan da ing kayang upaya at amanu, dinatang lang magdalang espada at palu-palu, ban dakpan de i Jesus. Ding alagad na, pauli ning takut dang marakap mu naman, tikusan de i Jesus at tiniplad la king madalumdum. Pauli ning kekaming sama, suspetsa, kelang pamagmalasakit, maralas mi lang tatabi detang makaliwa kekami. Uli na mu ning e mi la kakule, e mi la kabalen, o kaya e mi la kalupa panlalawe at pamalak. Ing e mi pamananggap at pamanantindi karela, pamagtaksil ya kang Jesus, at king utus nang lugud, pati na karing kekaming kasalang. Ding kekaming miyayaliwang takut, susukul da kami at ding aliwa. Itabi mu ing karalumduman karing kekaming panimanman. Kanita akilala mi ne ing kekang pamanatili, busal ding taung makapadurut kekami. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Makalunus yang tangalan ketang keyang lumbe, itang malugud a indu a mipalad diling maging indu na ning miglalang king orbe. King panlakad ning Ginu tamu, misubsub yang mumunang ukdu, ban pawagan na kekatamu ing tikdo tamu't magbayu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kapat a istasyun. Ing pangadala nang Jesus arapan ning Sanhedrin. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. Pilit lang manintun ebidensya ding pamuntuk da ring saserdote at ing kabilugan a Sanhedrin laban kang Jesus ba reng apapate. Dakal lang saksing memigawang patutu laban keya. Dapot e ya miyagpang-agpang ing karelang deklarasyun. Ating mapilan a sinaksi laban keya at ngarang migsalita, "Kalaraman, dimdam me ing sinabi na, 'Lasakan ke ing templo gewang tau, at kilub da ring atlung aldo mitalakad kung aliwa, a e ra gewa ding tau.'" Makanyan man e mu rin miyagpang-agpang ing karelang patutu. Tinalakad ya ing matas a saserdote king arapan na ning kapulungan, at kitnan ne i Jesus, "Nanu ing asabi mu king bibintang da keka? Bakit e ka makibat?" E bitasang mekibat i Jesus, menatili yang alang bulad. Nganang kinutang pasibayu ning matas a saserdote, "Ika ing Kristo, ing Anak na ning Dios?" "Aku," nganang mekibat Jesus, "at ikayu akit ye ing Anak ning Tau a makalukluk king dane nang wanan ning mayupaya, akit yeng daratang kambe ra ding biga banua." Panalangin. Mapamakalulung Ibpa, kaybat deng natulan a makapauna i Jesus, antimong at nakarok a tau, benintun la pang saksing munye patutu, ba ya manga intulid mu parusan kamatayan. Dakal la ring migsalitang kalaraman laban keya. Maralas usgan mi la ring aliwa, at kawangis detang matas a saserdote. Manintun kaming miyayaliwang paralan, anggang pawangan kalaraman, ban apatibayan mi mu sa itang atul mi karela. Ilako mung lubusan karing kekaming pusu ing nasang matul, at itabi mu kami karing kekaming kaisipan, ing tuksung magsalita laban karing aliwang tau. Pagkalaman mu keng kabiasnan manintun king kayapan a mamale karing sablang tau. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubling mie. Pakaluluan mu kami. Kabang i Kristo maging aluya, ing krus at tatangalan ne nitang indung makalunus. Ninu mu kaya ing e matagkil a lub? Inyang mikit lang indu na, e mu nanu ing lungkut da. Jesus, uli ning sugat na, ninung e malunus keya? O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kalimang istasyun, ing pamaglingad nang Pedro kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning malmung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Atyu pa lalam i Pedro king patio. Inyang dinatang ya ing metung karing ipus na, ing matas a saserdote. Panakit na ning babaing iti kang Pedro, magsalab la king dapug. Linawe neng maratna, "Ika man." Ngana kang Pedro, "Kayabe na kang Jesus ning Nazaret." Dapot pepayalya nang Pedro iti, "E ku balu, ni e ku man aintindian ing buri mung sabian." Nganang mekibat at minta ya king pasilyung palual king pasbul. Banda king pasbul dalan at tinulauk ya ing tatio. Ikit na ne man ing ipus a babai at sinabi na karetang atyu karin, "Iti ing taung iti, metung ya karela." Dapot pepayalya na namang Pedro iti, Kalabas na ning mapilan a pinandit, ding taung atyu karin, sinabi ra naman kang Pedro, "Talagang metung ka karela, uling tau ka naman Galilea?" Sinumpa ya i Pedro, "Talagang e ke akikilala ing taung yan." Kanita ne man tinulauk kadua ing tatyu. At aganaka nang Pedro ing sinabi nang Jesus keya, "Ilingad mu kung makatatlung ukdu," bayu ya makataduang tulauk ing tatyu, at menangis ya. Panalangin. Ginung Dios, e na isip-isipan paimbulsan neng Pedro ing keyang maestro. Tikyan no king makalaut ding kekaldan at linub ya king patio. Dapot pauli ning tatakut dang takut nang dakpan ya naman, at pilitan munye patutu laban kang Jesus, pepayalya nang Pedro ing kayabe ne i Jesus. Maralas, kapamilatan ding kekaming amanu at dapat, payalyan mi naman ing balu mi a i Jesus at ing paralan ning keyang lugud. Pauli ning tutu ming pitatakutan ing sabian ding aliwa at ing malyaring e ra pa mananggap kekami. Magsalita kami at darapat ketang salungat king keyang turu. Pagkalaman mu keng tetagan tuki kang Jesus, nu ya man anti kasakit iting pamaglakbe, mananu na sang ding amanu mi at dapat, masala rang ipasyag ing kasalpantayanan mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mi. Pakaluluan mu kami. Atin pin kayang e malyaring e mipatangis, at e magnasan dumame king kaplas na lub ning Indung Malumbe? Simon, sinaupan ne i Jesus, mamusan king keyang krus. Pawagang dapat kang sumaup king dapat a pamangabus. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kanam a istasyun, ing pangerap nang Jesus kang Pilato. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Tinalakad ya ing mabilug a kapulungan at dela re i Jesus arapan nang Pilato. Pigmulan dang inapag ing dalum laban keya. Ngara, "Arakap mi ya ing taung iti. Susutsutan na la ring kabalen mi at babawal na lang mamayad buis king Emperador. At sasabian na pa king iya mismu ing Kristo, ing ari." Kitang nang Pilato keya, "Ika pin ing ari da ring Judio?" "Ika na mismu ing sasabi," nganang mekibat Jesus. Nganang sinabing Pilato karing pamuntuk da ring saserdote at karing tau, "Ala kung akakit a pamikasala na niting tau." Dapot pipilit dang sasabian, king kapamilatan na ning keyang turu, guguluan na la ring tau king mabilug a Judea, migmula ya karing Galilea, at ngeni miras ne keti. Panalangin. Ibpa ming atyu banua, pauli ning pitatakutan da ing upaya nang Jesus at paninasan deng siran, dela re kang Pilato, ba yang miyatulan kamatayan. Alang kamalit-malit, tahimik yang makatalakad i Jesus, e ne man pinlualu ing keyang sarili karing kalaraman a parasala ra keya. Ing yatu usgahan na la at atulan ding paralan mu, Ginu, ding tuturing nang maulaga ning kekaming lipunan. Salungat la karing maulagang tiru nang Jesus. Pasiknangan mu ing kekaming bie, alang patnalang munye patutu king pamanyalpantaya mi keka. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubling mie, pakaluluan mu kami. Agyu na kayang pibatan ning metung a tau ing e manamdaman at e maspak a pusu, nung atangalan ne ing indung tutung bigo? Veronica, ketang lunus na, pinulis ne ing lupa na ning Ginu, malugud kekata, nyo milagru ing ablas da. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kapitung istasyun, ing pamamarug at pamangoronang suksuk kang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian. Uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus mi ing yatu. Pamamasa. Inya pepakuan neng Pilato i Jesus at pemarug de king latiku. Ginawa yang koronang suksuk ding sundalos at pinutung de king buntuk nang Jesus, at pepasuluran deng imalan a kule ubi. Lepitan de at ngara, "Luid ya ing ari nang ring Judio," at kaybat penampaling de. Panalangin. Mapamakalulung Dios, bista man ala yang kasalanan, pemarug de at pitunganan koronang suksuk i Jesus. Ing kekaming ari penampaling de at pitaru-taru. Mipnung kapibabatan nang tinggap ing sablang bugbug, palmura at kalapastanganan ding tampalasan, ban ikabus na kami king kasalanan at kamatayan. Ibpang atsu banua, kapamilatan ning kekaming pangabinyag, pinili mu kaming antimong kekang balayan, at gewa mu kaming metung a bansang iniwi. Linyan mu kami anting suging kaparian, talapagmana ning kekang kayarian. Kapamilatan ning kasakitan a delanan ning Ginu ming Jesus, pagkalaman mu kaming tetagan marap karing kapagsubukan a daratang karing kekaming bie. Saupan mu kaming makatalastas king dewakan at kasakitan a pasari ding kekaming kasalanan at kakulangan. Pagkalaman mu kekami ing kapatawaran mu. Dinan mu kami namang sikanan gawang kapaglarinan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasabian mie. Pakaluluan mu kami. Bugbug, taru, palmura, at kalapastanganan, ing ikit nang bintun da king anak nang pakamalan, e pa mekagyu king watbat de king palasanan. Pasibayu yang misubsub ing Ginu tang mipnung lugud, pati ring sugat na king gulud, mebakbak la't mengagalus. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kawalung istasyun, ing atul king kamatayan nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz inatbus me ing yatu. Pamamasa. Inyang damdaman nang Pilato iti, pegkapilitan neng ipabulus i Jesus. Dapot ngarang kinulisak ding Judio, nung ibulus me ing taung yan, e ne kakaluguran ning Cesar. Ing ninumang gagawang ari king sarili na, kasala neng Cesar. Panamdaman nang Pilato kaniti, lilual ne i Jesus, at kinulisak ya king piukuman, king lugal a mayaus, dalan a batu, Gabata king salitang Hebreo. Kanitang aldo na ning pamagsadya para king Paskua, at mag-alas 12 na ning kaugtuan aldo, nganang Pilato karing Judio, "Oyni ing kekayung ari." Dapot kilisak da, "Paten ya, paten ya, ipaku ya king krus, ipaku ya king krus ing kekayung ari." Nganang kinutang Pilato karela, mekibat la reng pamuntuk da ring saserdote, "Ala keng ari nung e mu i Cesar." Inya binie neng Pilato karela i Jesus, bareng ipaku king krus. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, kabaluan nang Pilato ing ala yang kasalanan i Jesus, inya buri neng ipabulus. Dapot uling tatakut ya karing kekaldan, inatulan neng kamatayan i Jesus, at i Barabas yang pepabulus na. Ing tikyan nang Pilato aliwa ing katuliran, nune ing pamalak da ring tau. Patawaran mu kami, Ginu, potang duruku kami king pamamilit ding aliwang tau, kesa king kekami yang tukyan ing paralan nang Jesus. Patawaran mu kami, potang dirinan mi pang maygit a ulaga ing malyaring sabyan da ring aliwa dikil kekami, kesa ketang mayap a kabaluan mi. Buklat mu la ring kekaming mata at balugbug karing daing ding sablang magdusa, pauli ning kelang katuliran, a pasari ding kekaming amanu, dapat at katahimikan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasabian mi. Pakaluluan mu kami. Ing kasalanan ding tau, ya ing meging sangkan nung bakit miparusan yang e makanyan-kanyan, angga ing kaladua na, diwang na king kamatayan. Lunus ding babaing Judio, tinangis lang e mu nanu. Dapot ing lalu tang tangisan, ing kekatang kasalanan. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing kasiam a istasyun, ing pamisalubung di Jesus, ila di Simon at ding babai Jerusalem. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Inyang dela ra ne Jesus mangipaku king krus, akasalubung de ing metung a lalaking ibat king baryu, ing lagyu na Simon, tau ya Cirene. Pinigil de at pepapusan ing krus keya. Kagulutan nang Jesus, tutukian de reng dakal a tau i Jesus. Kabilang kareti ding babaing manangis at managulele uli na. Belikdan na lang Jesus at sinabi na karela, Anak nang babai ning Jerusalem, e yu ku tatangisan, ing tangisan yu ya ing kekayung sarili at ding kekayung anak. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, kabayat na siguru nitang krus, lalu na king metung a pemarugdan na at masolung penasakit. Pepasaup de i Jesus kang Simon Cireneo king pamamasan na king krus, uli ning takut dang mate ya king dalan at e misadsad king Kalbaryo. Ibpa, nung minsan ding kasakitan a pupusanan mi karing kekaming pago, balamu tutu na lang at nakabayat ibekut magdili-dili. Pagkalaman mu kaming sikanan mamusan karing kekaming krus. At maralas a ugtu e mi la akatagpu ding kapatad ming mangailangan kasaupan mamusan karing kasakitan ning bie ra. Nung minsan mas mayan la pa pin ding pupusanan mi kesa karing karela. Saupan mu kami mangalingwan pa mu karing sarili mi. Ayatbanan mu kami sa ing pamangailangan ding malungkut, pakakalulu at magkasakit king malalagwang panaun at king mabilug ming kagiwan. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasibliang mie. Pakaluluan mu kami. Ika, o Indung sibul na ning lugud, ibat king banua, tagilan mu ku sana lub, ban king pusu mu, ing pusu ku, akua neng midaup. I Jesus king pangainan na, katlung ugtu misubsub ya, ing sugat karing pago na, alang patna dara. Ing 10 istasyun, ing pangapaku nang Jesus king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian. Uli ning mal mung krus, sinatbus me ing yatu. Pamamasa. At dela re i Jesus king lugal a ausan dang Golgota, ing kabaldugan na, lugal ning bungu. Dininan deng alak a pasemutanan mira, dapot e ne ininum. Pinaku re king krus at pirake-rake ra ding sundalus ing keyang imalan. Ipagsapalaran la ban abalu ra nung isanung dake ing mangaintulid king balang metung. Alas 9 na ning abak, inyang pinaku re king krus. Sinulat de king babo ning krus ing dalum laban keya, ing Ari da ring Judio. Kayagnan na lang mipakung Jesus ding aduang tulisan, ing metung king banda nang wanan, at ing metung king banda nang kaili. Panalangin. Mapamakalulu at mayupayang Dios, pinaku re king krus i Jesus, uli ring kekaming kasalanan. Pibabata na at tinggap manyaman king lub na ing lasa at kasakitan, ba na kaming ikabus king pangailipan king kasalanan at alang anggang kamatayan. Manatili kang kayabe mi ngeni, ibat king kalalaman ning kekaming pamikasala at pamikasama, isaka mu kami. Patawaran mu ring kekaming kasalanan at kakulangan, pisanmetungan mu ring pisagsagan mi. Uluan mu ring mengaspak ming pusu, layung ibalik mu kami king bayung bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian mie. Pakaluluan mu kami. Panandam ku sa ing kekang panandaman, ining pusu ku palambutan me't palinangan, king lugud nang Kristong Ginung palsintan. Pangaras na king Golgota, i Jesus linubas da ya. Ing sugat ning katawan na, mibayu at dinaya la. O Ginu, mengabus ka mu, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginu, mengabus ka mu, sisisian ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing 11 a istasyun. Ing pamagsalita nang Jesus ibat king krus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning mal mung Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Piglibak ne naman ning metung karing kriminal a makabitin, ngana, "Aliwa wari ka ing Kristo? Iligtas mu ing kekang sarili at pati na ikami." Dapot sabian na ne ning metung ing kayabe na, ngana, "Ala na kang takut king Dios? Ing parusang tinggap mu kaparehu ne ning keya. Matulid para kekata ing magdusang anti kaniti, uli na ning depat tang marawak. Dapot ing taung iti ala yang bitasang depat a marawak." At kaybat sinabi na kang Jesus, "Jesus, e mu ku sana kakalingwan potang datang kang bilang ari." Nganang Jesus keya, Ing katutuan sasabian ku keka, ngeni mu rin akayabe ra ka king paraiso. Panalangin. Alang anggang Dios, king panangunungnu ding libu-libung tau, mayaus lang mate karing gera ding karelang pekapun. Atin kaming metung a Yari a midaun king bie na, king pamakilaban king kasalanan at kamatayan. At busal ning keyang lasa at kasakitan, minapse yang amanu ning kasnawan i Jesus ketang mayap a tulisan. Pepatawaran ne kasalanan at inabe ne king keyang alang anggang kayarian. Ibpa, pagkalaman mu kaming sikanan tuki king paralan nang Jesus. Busal ding kekaming lasa at kasakitan, saupan mu kaming magmasakit karing kekaming kapatad, manyundung mabie kasnawan karela. Darake karela king kekang pamamatawad, king kekang pamaglingap, at king kekang bie. Mananu na sana misan a aldo, ike ngan akua ming makapakiagum keka king alang angga mung kayarian. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasulyang mie. Pakaluluan mu kami. Banal a Indu, sana mitaglusan ku king kakung pusu, keka sang ibayu balang sugat a kintan na ning menatbus kanaku. Inukyat neng malang katawan, king krus a keyang pisanan, pinaku ro bitis na't gamat, iti ngan ba kang miligtas. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing ka-12 istasyun, ing pangatandus ning pusu nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung pupurian, uli ning samal mu Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Siklaud tamu ngan pu. Pamamasa. Inyang asipsip nang Jesus ing alak a maslam, sinabi na, "Meyari na." Kaybat diku ne ing buntuk na, at mepatad ya inawa. Aldo na ning pamagsadya kanita, ban e la manatili king krus ding bangke, king aldo na ning Sabat. Ing Sabat a ita kapagmasusyan yang e kananiwan. Inawad da kang Pilato, king paklian da la ding puad at mipaku king krus, at ilako la karin ding bangke. Inyang dinatang la ding sundalus, pikdil da puad ding retang aduang kayagnan nang mipakung Jesus. Dapot inyang linapit la kang Jesus, e da la pikli ding puad na. Uling ikit da, mete ne. Dapot tindus de katalingdikingan ing metung karing sundalus, at biglang linwal ing daya ampon danum. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, king kekang pakalulu, e mu pepaintulut ing magdusa yang makabang panaun i Jesus makabitin king krus. Tutu na neng pepayna ning alang tudtud a bengi ning pamamarugda at pamangoronang suksuk, ampo ding lasa at kasakitan ning pamamusan na at pangapaku na king krus. Diku ne ing keyang buntuk at penibala ne ing keyang espiritu. Ba na kaming anguan king alang anggang karalamduman at kasiran lub, dinaun neng kusang lub Jesus ing keyang bie. Makananu mi kayang ayablasanan itang maulang lugud pepakit nang Jesus kekami? Mabiasa kami naman sanang laus lub miyayain king sablang atyu kekami, at pati na king bie mi para king ikasaplala ring kekaming kapatad. Mananu na sanang ing keyang banal a pusu, nung nu linwal minagus ing daya at danum, yang maging alang patnang sibul ning kanwanan ampo ning dalise lugud. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasublian me. Pakaluluan mu kami. Damayan ku kambe mu itang kasakitan na, ampat pauli ning kasalanan ku mete ya. Pauli ku busal ing kasakitan, dinaun na keyang inawa. Atlung oras yang magigalung king krus ing kekatang Ginu, manyawad para kekatamu patawad at pakalulu. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisian ku ing sala ku, patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing ka-13 istasyun, ing pangakutkut ning bangke nang Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian, uli ning mal mu Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Ating metung a lalaking milagyuan Jose, tau ya Arimatea, ing metung karing balen da ring Judio. Mayap ya at gagalangan de ring tau. Kabilang ya karetang manaya king panyatang na ning kayarian ning Dios. Istaman miyembru ne ning Sanhedrin, e ya nayun king desisyun da at depat kang Jesus. Pintalan ne i Pilato at inawad ne ing bangke nang Jesus. Inyang kildas ne ing bangke, pinalut ne king ulas a linen at binini ne king kutkutan a linukub king batu a e pa bitasang megamit. Aldo Biernes kanita at malapit nang magmula ing Sabat. Tinuki la kang Jose ring babaing talatuki nang Jesus manibat Galilea, at ikit de ing pikutkutan na, pati na ing pangabili na karin ning bangke nang Jesus. Kaybat na nita, minuli la at migsadyang pabanglu at mira para king bangke na. Migpainawa la king aldo na ning Sabat, antimo ing yuyutus na ning batas. Panalangin. Lubus mayupayang Dios, mapilan lang malumbe at magdili-diling alagad ding mikuldas ketang mal a bangke nang Jesus ibat king krus. Lubus pepaimburisan ding keyang kakaluguran at talatuki. Ing keyang mal a bangke, kitkut de king metung a inandam mung kutkutan. Ibpa, e mi lubus aisip king ing metung a tau, malyari neng idaun ing bie na para karing aliwa, angga na king sukdulan ning kamatayan. Karetang mangmang, ing keyang kamatayan, balamu wari ya ing keyang kawakasan at kasiran. Dapot kapamilatan na ning panalawe ning kasalpantayanan, ing keyang kamatayan at pamanyubling mie, yang penibatan ning bayung bie. Saupan mu kaming tanggap manyaman karing lub mi, karing kapagsabukan at kayalang palad ning kekaming bie. Mipnung kapanayan king pamanyubling mie at alang anggang bie. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mie. Pakaluluan mu kami. Bustan mung ilauk kung lua ku king keka, tangisan ke ing anak mung pauli ku tinangis ya. Iti daptan ku kabang ining bie ku, bie ya. Inyang ikuldas de i Jesus, tinggap neng Indu nang lunus, ikit no gamat nang mebusbus, ban ika keyang ikabus. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka sa't pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Ing ka-14 a estasyun, ing pamanyubli nang mebie Jesus. Sasamban da ka pu, O Kristo, at layung papurian, uli na ning mal mu Santa Cruz, inatbus me ing yatu. Pamamasa. Kalabas na ning aldo Sabat, sinali lang babanglu ri Maria Magdalena, Salome, at Mariang ima nang Santiago, ban ikuskus da king bangke nang Jesus. Abak a maranun ning Domingo kanita, kabang saslag ya ing aldo, minta la king kutkutan. Kabang dalan, ngana king metung at metung, "Ninu kaya ing makasaup kekatamu, ban ilako ne ing batung makasalabat king pasbul ning kutkutan?" Inyang lumawe la, ikit da ing makalako ne ing maragul a batu. At inyang linub na la king kutkutan, ikit de ing metung a kayanakan a lalaki, makalukluk ya king dane nang wanan, at makaimalan yang maputi. Mengatakutan la. "E kayu tatakut," ngana niting lalaki. "Panintunan ye i Jesus ning Nazaret. Panintunan ye i Jesus ning Nazaret, ing mipaku king krus. Ala ne keti, sinubli neng mebie. Oyan ing lugal nung nukarin de binili. Inya mako na kayu, at sabian yu kang Pedro at karing aliwang alagad, king muna ne kekayu Galilea. Dasnan yu ne karin, antimo ing sinabi na kekayu kanita pu. Panalangin. Alang anggang mabie Dios, ing kekaming karanasan, patutuanan na king ala kang patugut mamigla kekami. Karas da ring babai king kutkutan, mengapamulala la, uli ning ikit deng makalisya na itang batung makatakap king pasbul ning kutkutan. At kalub da king kutkutan, mengatakutan no man, inyang ikit de karin ing metung a anghel. Ing misteryu ning bie, kamatayan, at pamanyubli nang mie Jesus, papasyag na kekami, king busal ning karalumduman, magkalam kang sala. King busal ning pamikasala, magkalam kang kapatawaran. King busal ning pamipasakit at pamisagsagan, magkalam kang kapaldanan at kametungan. At king busal ning kamatayan, magkalam kang bie. Isundu mu kaming bibiglan, kambe ning kekang pamanantabe, at kalingapan karing kekaming bie, ampon king mabilug a yatu. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus. Amen. Ginung Jesus, mipaku king krus at mipasubyan mi. Pakaluluan mu kami. King siping ning krus, keka mantabe ku, ban tumangis at manalangin kambe mu. Iti Indu ku, yang masapsap kung ipanigapu. Ing Ginu depat nang dake na, ban keta mikabus ata. Ngeni naman atyu kekata, ganap king katungkulan ta. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. O Ginung mengabus kaku, sisisyan ku ing sala ku. Patawad ka at pakalulu, keka daraun ku ing bie ku. Pamupus a panalangin. Pamamasa. Panakit da keya, siniklud la king arapan na, bista man mikakunu la pa ring aliwa. Leipitan na lang Jesus at ngana karela, Ing sablang kayupayan karing banua at keti king yatu miyabie kanaku. Uli na nita, munta kayu at gawan yu lang alagad ku ring sablang bansa. Binyagan yu la king lagyu ning Ibpa at ning Anak at ning Banal a Espiritu. At ituru yu lang tupad king sablang inutus ku kekayu. Tandanan yu, kayabe yu ku kapilan man, manggaman king kapupusan ning panaun. Panalangin. Ibpa ming atsu banua, mananu na sang ikaming migunam king kamatayan at pamanyubli nang mebie Jesus, mikapnung kami king kapanayan at tula ning keyang bie. Matibe manalig king keyang pamanatili busal mi, at king keyang upayang tagkil kekami, turu kekami, manulu kekami, mamatawad kekami, ampong misan metung kekami, mananu na sang mikasikanan kami, at upayang miyatad king keyang lugud ampong kapayapan karing sablang taung akatagpu at akayabe mi. Iti yang aduan mi king lagyu nang Jesus a kekaming Ginu, mangga man king alang angga. Amen. Amen. Kabang ing bangke ku keti ya marurunut, ing kaladua ku naman sa kapurian keka ya manirug, king paraisu kambe mu manatili ya sang lubus. Kasalanan yang e ning painggulutan, i Kristo king lasa na pakiabayan, linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan mikabus kata. Linasa ya't mete pauli ta, ban king kasalanan mikabus kata. Ngeni king sakit na mamusika, ligaya na da kaya nanaka, Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. Ginu ding ginu, Ari ding ari, mistulang alipan gewa ing sarili. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a bengi pu kekayu ngan. Ing parokya nang Santa Monica, keti balen Mexico, metung yang masayang komunidad a mapanalangin, mituturuanan, at misaup-saupan para king kaganapan ning bie. Kaniting milabas a banua, ing parokya tamu matimid nung susulung ding programang maglayun king pamiganap ning bie Kristiano king kapamilatan na ning pamaglingap king komunidad. Ing banal a kapulungan, ing balayan nang Kristo. Uli niti, masaya mi la pung dadake kekayu ding bunga na ning kekayung masabal at lugud karing kaparokyang lubus mangailangang saup at lingap. Deni ring kekatamung meging proyekto. Mumuna, pamamie saup karing kapatad tamung mangailangan anyang panaun ning lockdown. King saup da ding miyayaliwang aguman, kalupa ning Bayanihan Musikahan nang Ryan Cayabyab, ampo ning Standard Chartered Bank. Kadua, ing COVID Response Drive o ing CORD, a mekasaup karing kaparokya tamung me-home quarantine. Katlu, ing rice subsidy, a mipamie king 29 a pamilya a miyembru da ring kekatamung bisitas. Kapat, Adopt a Family Program, a maglayun sumuporta karing pamangailangang pinansyal. Katataulian, ing gift giving a meganap karing kekatamung bisitas anyang Enero ning kasalukuyang banua. Kaniting panaun ning Kuaresma, metung yang panaun ning grasya. Makipagsalita ya kekatamu ing Ginu, ban makiabe tamu king keyang lasa at kamatayan. Kapamilatan da ring panagkat ning pamanalangin o prayer, pamag-ayunu o fasting, ampon pamamie limos o almsgiving. Deti masampat lang alimbawa ning kekatamung pamakiramdam king balang metung, kalupa ning panagkat nang Papa Francisco kekatamu king Synod on Synodality, o ing pamaglakbe anting metung a balayan a abe-abe at makisanmetung king Ibpa, Anak, at king Banal a Espiritu. Uli niti, agkatan da kayu ngan pung makiabe king programang ausan tamung Bie Ku, Bie Mu, a tinatag ning parokya para karing kapatad tamung lubus mangailangan. Iti metung yang paralan ban kanita makapakisanmetung tamu king aus ning panaun, ing pasiknangan ing pamibukluran at kasalpantayanan tamu libutad ning takut ampon pamisagsagan a daralan ning pandemya. Makananu pu ing gawan? Mumuna, malyari kayu pung midikil metung a alkansya, bote, o lata, a nung nukarin yu la ibaldug ding kekayung adaun para kaniting panaun ning Kuaresma. Kadua, mag-secure kayu pung sticker a mipamie balang misa king pasbul mayul o kaya naman ibat karing assigned representatives ding balang CPCs. Katlu, isulat ing lagyu king parti a nung nu makalage ing amanung donor. Kapat, ilage ing alkansya king altar ning pibale-bale at abayan panalangin a kapagnasan potang babaldug ing daun. Iting kekayung maulang dapat, metung yang dalan ban mipaltutu ing paninasan ning parokya karing miyayaliwang programa ban misulung ing bie. Malyari yu la pung ibie ding kekayung alkansya mag-umpisa king panaun ning pamanyubling mie o Easter season king kekatamung parokya, kilub ning offertory procession king misa. Kalupa ning lugud ning Ibpa kekatamu, king pangadaun ning keyang Anak, uli ning lasa na at kamatayan king krus, mananu na sanang ding e gana-ganang bininyagan, gumusal tangan at sumulung king pamisanmetung king kasalpantayanan. Mananu na sanang king kapamilatan ning pamaylasa ampon kamatayan ning Ginu tamung Jesucristo, idala na kata sangan king pangakabus tamu kaniting daralanan tamung pandemya. Santa Monica, ipanalangin mu kami.